Kita kasih mix dia sampai dia kembang. Yang ni memang sangat-sangat best lah. Yang ini walaupun, apa tu? Sorry, yang ini dia bukan saja boleh adun kek, tapi dia boleh adun doh bun, dia boleh adun untuk roti, dia boleh adun juga untuk biskut dan macam-macam lagi lah. Dia boleh jadi chopper juga. Nah, yang ini, okey, ini tujuan kita buka, kita kasih dulu turun yang di siring-siring tu kan, di tepi-tepi tu, supaya dia mix well. Okey. Nah, yang ni kalau pakai mixer biasa, biasanya kelajuan dia 5 saja. Tapi ini dia punya speed sampai 12. Jadi memang sangat-sangat cepat untuk kembang lah. Jimat masa, jimat tenaga, terutama orang yang selalu mau kek emergency. Nah, selalu saya mau order kek, sis. Jam 5 petang saya mau. Nah, jadi macam mana kita mau buat tu? Kalau pakai mixer biasa, memang kena ambil masa juga. 30 minit baru kek sponge akan kembang sepenuhnya. Baru kita boleh bakar. Kalau yang ini, tidak sampai pun 1 minit. Dia terus, siapa yang ada jam tu boleh tengok jam lah. Kan? Betul kan tidak betul? Dia 1 minit, tinggal 2 minit dia kembang sudah sepenuhnya. Kalau kita adun kek yang continental, biasanya 1 minit pun tidak sampai saya rasa. Sebab dia sangat-sangat laju. Okey, lepas tu kita sediakan loyang. Loyang kita ni saiz 6 dan juga saiz 5 inci. Yang ini kamu boleh cari di Bake with Yen atau mana-mana kedai yang jual bahan kek. Okey, ini cara kita cek kita punya adunan. Okey sudahkah tidak okey? Kalau masih tidak okey, kita boleh, yang ini dia masih cair, belum berapa lagi lah. Kita mau kasih dia lambat dia turun. Kalau di sini kita tengok macam lambat sikit nampak kan, sebab kita mau tunjuk step by step macam mana tekstur itu adunan. Tapi kalau biasa sudah guna ni, biasa adun 1 minit, dia memang siap sudah. Yang ini kita adun dia sampai dia bertanduk. Nah, bertanduk maksudnya dia kembang. Bila kita angkat, dia lambat jatuh. Kalau kita punya adunan masih jatuh, itu belum lagi boleh, apalah, boleh bakar. Belum boleh letak minyak. Okey, nah, siapa yang ada pen tu bolehlah tulis-tuliskan info-info tambahan. Okey, yang ini kita cek lagi. Kalau dia macam ni, dia boleh bakar, dia boleh kasih letak minyak sudah. Dia lambat jatuh. Minyak mesti kena letak belakang sebab kita takut nanti kek itu bantut ataupun bantat. Bukan bantat tau, nah, bantat. Bantat. Nah, bantat maksudnya dia macam ada berkawah di tengah tu. Okey. Ya, ini kita kasih masuk minyak, minyak jagung. Yang ini kita boleh whisk saja. Kasih mix dia macam tu saja, tidak boleh lama. Kita kaut balik saja. Sebab kalau terlampau lama kita kacau atau kita mix terlampau lama, itu juga menyebabkan kita punya kek dia tidak jadi. Ini cara untuk kasih kaut balik. Kasih campur betul-betul sama minyak. Ini minyak sangat penting untuk kek supaya kek kita moist. Kalau tiada minyak, boleh ganti butter, tapi butter yang dicairkan. Sama juga tu, cuma mahal sikit kos lah. Paling bagus kalau guna minyak. Okey, pastikan tiada minyak yang belum tercampur lah. Kalau itu minyak masih ada lagi minyak belum tercampur kan, nanti bila kamu masak itu kek, nanti dia akan berlubang. Potong berlubang di tengah. Itu yang tidak best tu. Jadi yang ini kita bahagikan tiga loyang, saiz 6 inci dan juga 5 inci. Saiz 6 inci pakai dua loyang, lepas tu 5 inci satu loyang. Nah, tapi kalau mau cepat, guna loyang yang tinggi sikit. Ada jenis-jenis loyang juga ni. Boleh beli yang tinggi sikit macam itu. Berapa inci sudah tu? Selupa sudah. Sebab lama sudah kan tidak beli loyang. Ini dia pakai yang rendah sikit. Jadi sebab tu kena guna dua loyang lah. Senang kah senang? Senang. Lepas ni balik di rumah boleh buat kah? Oh, satu tepukan dulu. Tepukan dulu. Mesti semangat. Okey, yang ini kita boleh terus bakar. Di sini dia punya suhu 170 selama 35 minit. Ikut juga oven masing-masing lah. Kalau Kalau ini kami pakai oven Waukesha, dia punya suhu 170 selama 35 minit. Kalau kamu ada oven brand lain, kamu kena selaras dulu suhu, start dari 150 dulu. Kita tidak boleh, sebab lain oven, lain dia punya kepanasan. Mana tahu kamu punya oven 150, dia terlampau panas sudah kan? Nah, jadi mau test dulu. Okey, oven ni pun memang sangat-sangat best. Bukan saja dia boleh adun kek, bukan saja dia boleh masak kek, bakar kek, tapi dia boleh juga adun kek, adun bun, adun dough roti. Nah, di sini dia ada tiga fungsi. Dia ada fungsi bread, dia ada fungsi toast. Toast tu untuk kasih bakar tu bread lah. Toast, lepas tu dia ada fungsi bake. Okey, sebelum masak, kita kasih hentak-hentak dia, buka tu bubble dia dulu. Nah, sebab nanti kalau kita tidak buat macam tu, nanti kita punya kek, bila kita potong, dia ada lubang di dalam dia. Nah. Okey, seterusnya kita mau deko dia. Nah, nanti. Oh, soalan. Ada soalan kah sebelum saya teruskan kita punya deko? Ada soalan? Satu, dua, tiga. Tiada. Okey. Tidak apa. Nanti simpan dulu, PM sama cikgu yang bawa kamu pi sini lah. Okey, jadi inilah dia punya kejadian kek. Ini kita mau kasih shot masak. Jadi kita sudah masak siap, kita tunjuk dia punya hasil terus lah. Okey, boleh nampak kah? Yang di belakang okey kah? Boleh nampak? Kalau tidak clear, boleh bagi tahu ah. Okey, ini adalah kek yang sudah masak dan telah dipotong, dibentukkan bentuk skirt. Nanti kita deko lah. Okey. Sementara kita tunggu kita punya mixer. Okey. Ini kita boleh guna fresh cream untuk dia punya topping, untuk dia punya coating. Untuk hiasan kek. Kita boleh pakai fresh cream, kita boleh pakai buttercream, kita boleh pakai cheese. Cheese selalu cepat cair lah kan, tapi kasih campur sama butter. Kalau di sini kita tengok resepi dia ada Creamwell campur dengan gula icing kan? Gula icing. Okey. Saya dengar dia macam icing. Pun terikut. Okey, Creamwell dengan gula icing. Ini dia macam buttercream juga. Jadi kalau tiada ini, beli fresh cream saja. Sebab ini Creamwell sama gula icing ni banyak kerja bah. Banyak kerja sama tinggi sikit kos dia. Kalau guna fresh cream, boleh pilih yang murah. Jadi boleh jimat sikit lah. Sebab kadang-kadang ada orang dia mau kek murah tapi cantik kan. Jadi itu sajalah, pakai bahan yang bajet-bajet saja. Okey, jadi ini dia punya deko. Kita mesti ada patung dia. Patung dia pasti yang bogel lah. Jangan yang ada baju siap. Tutup aurat juga lah kan, kasih tutup dia punya anu saja. Okey, itu dia punya Barbie lah. Kita cari yang Barbie. Jangan tiba-tiba kek Barbie tapi tengok Power Rangers tiba-tiba. Kena kasih fondant dia, kasihan. Okey. Okey, sebelum kita step seterusnya, ada soalan? Macam si kakak situ, dia begini-gini macam dia ada soalan ini. Ada kah, kakak? Ada soalan? Okey, kita mau putar sudah dia punya krim. Okey. Apa beza-beza krim? Ada krim, kalau kamu tengok pastikan dia fresh cream. Jangan kamu ambil whipping cream. Whipping cream tu lain. Whipping cream tu kalau kamu terlebih putar, dia mengeluarkan cecair, dia jadi macam air. Nah, itu whipping cream lebih kepada macam pasta kan, untuk cheese leleh. Kalau fresh cream itu untuk deko, untuk deko kek. Kalau tiada gula, tidak payahlah letak gula. Maksudnya, tidak, maksud kamu tiada gula untuk campur mana? Creamwell? Oh, kalau tiada gula pakai susu. Susu pekat. Nah, susu pekat tu boleh ikut kamu punya anu sendirilah. Oh, oven ni boleh letak di belakang untuk kita bakar kek di belakang lah. Nah, supaya peserta boleh nampak kita mau mix punya fresh cream lah. Okey, tadi ada soalan lagi. Kalau macam tiada fresh cream, tiada Creamwell macam mana? Boleh guna, yang ni kamu kena tulis lah. Ini resepi kampung-kampung. Di kampung pun ada jual. Itu margarin campur putih telur, boleh campur sama gula. Itu semua sukatan tu main agak-agak. Itu yang orang yang tiada timbangan lah. Nah, jadi boleh main agak-agak saja. Kan perasan ke kek dulu-dulu keras. Keluar saja dari chiller kan, ice box, mau putung keras, mau tunggu dia beberapa jam dulu baru boleh putung. Nah, okey. So yang ini kita mau kasih putar kita punya fresh cream. Yang ini sangat-sangat best lah sebab tidak payah lagi kamu sukat-sukat itu fresh cream. Di sini, ini food processor, dia ada sudah sukatan di situ. Jadi kalau kita mau 500 mil, dia ada sudah sukatan 500 mil. Jadi kita tidak payah sudah timbang-timbang. Memang jimat masa lah. Okey, kita putar saja. Kita putar sampai dia bertanduk. Jangan terlebih putar. Kalau dia terlebih putar, nanti dia akan berketul, tidak cantik. Macam itu kek tidak fresh. Kita putar dia agak-agak saja sampai dia bertanduk saja. Tidak boleh terlebih lah. Okey, yang ni kita boleh juga guna Creamwell campur shortening, campur dengan itu susu pekat. Lepas tu campur sikit whipping cream. Kalau kita mau dia jadi premium lah, ini kek jadi premium sama dia tahan panas. Kalau ini fresh cream memang dia tidak tahan panas. Kalau mau hantar ni kek sejuk-sejuk, mesti sudah satu malam di ice box, baru boleh hantar. Kalau kamu deko saja setengah jam di ice box, bila kamu hantar kan, dia cepat cair tu. Nanti senget dia punya, apa, dia punya skirt. Ha, macam tu dia punya tekstur lah. Ha, dia bertanduk sudah. So, yang ini kita boleh guna sudah untuk deko. Okey, yang ini kita kasih bahagi, terpulang lah kita mau kasih letak pewarna apa, ikut request customer ataupun kita punya, apa, kesukaan sendiri. Ha, yang ini kita kasih masuk filling. Ha, ini dia punya filling, kita guna blueberry. Kita guna blueberry filling. Filling tu perisa, perisa kek. Ha, kalau macam customer request kan, dia mau filling, dia mau perisa blueberry. Jadi kamu kena beli filling. Filling ni ada jual di bakery juga. Ha, kalau buat sendiri memang tinggi kos lah, paling bagus belilah. Kalau tidak letak filling pun boleh juga, guna perisa sahaja ataupun Emulco. Emulco lebih kuat sikit lah dia punya rasa. Yang tu jimat lah kalau itu kita punya customer mau budget-budget kan. Okey, lepas tu kita kasih tingkat dia macam tu. And then kita boleh letak lagi di atas untuk, ini untuk perisa kek. So, yang di luar tu nanti kita boleh deko ikut kita punya kesukaan lah. Okey, ini yang 5 inci paling atas. Okey, pastikan dia ngam-ngam, tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Nanti senget dia punya skirt. Okey, lepas tu kita boleh kasih, kita buat coating. Kita mau kasih cantik dulu dia, baru senang kita mau deko. Ini kita kasih apa? Coating. Kalau Melayu, apa Melayu dia ini warna? Salut. Paitung. Ya, paitung. Astaga. Boleh-boleh saya lupa. Paitung kek. Nah, siapa yang, apa, ingat lelaki saja kah pandai paitung rumah? Nah, perempuan pun pandai bah paitung kek kan. Pandai paitung kek mesti pandai paitung rumah. Okey, kalau kita buat kek dalam keadaan yang panas, kita mesti mau laju. Kalau yang baru mau belajar, saya sarankan waktu malam, sejuk. Kalau kamu buat tengah hari, confirm dia berketul ni, walaupun cantik sudah kamu putar kan. Tapi bila kamu dalam keadaan yang panas, terus dia berketul, dia mau cair. Okey, yang ini kita boleh kasih asing sikit-sikit, supaya kita boleh letak pewarna untuk kita kasih buat dia punya skirt. Okey, yang ini kita boleh guna pewarna warna pink. Nah, yang ini kita pakai pink. Selalu Barbie warna pink, bahkan jarang-jarang dia guna warna biru. Okey, seterusnya kita kasih campur dia dulu sampai dia sebati. Lagi satu, jenis-jenis pewarna. Pewarna ni dia banyak jenis. Dia ada gel, dia ada water base, dia ada oil base, dia ada juga serbuk. Saya sarankan gunalah oil base ataupun gel base. Sebab kalau water base color, kalau terlebih banyak, nanti kamu punya krim dia akan pahit. Kalau gel kamu letak sikit saja pun warna dia memang terang, tapi memang mahal lah. Okey, lepas tu kita sediakan piping bag dan juga nozzle. Nozzle ini yang bunga ros lah punya nozzle. Dia saiz, yang tu saiz, yang saiz besar lah. Yang ini French cream, kamu tidak boleh letak terlampau banyak lah, sebab kita punya tangan ni panas. Bila terlampau banyak krim, tu krim dia akan berketul. Jadi kita kasih buat dulu tempat letak tu Barbie. Kita tengok Cikgu Wana deko, pastikan itu nozzle dia 95 darjah ataupun 90 darjah. Tidak boleh 45. Dia terlampau, nanti senget-senget. Yang ni mesti kena buat laju. Kalau lambat-lambat kamu buat, nanti dia berketul, lepas tu dia punya krim dia akan cair. Bila dia cair, susah untuk kamu buat dia punya bunga. Nasib di sini sejuk-sejuk kan, jadi bolehlah. Begitu cara untuk kita buat deko lah. Pastikan sentiasa ada tisu. Tukang kek ni kalau tiada tisu, tidak sah. Mesti ada tisu untuk kita balik-balik mau lap itu dia punya muncung itu nozzle. Antara banyak-banyak kek, saya rasa kek ini yang paling senang mau deko. Setuju kah? Mesti setuju. Mesti setuju. Sebab lepas ni mesti mau buat. Balik saja, terus buat. Kalau kamu pigi belajar, kamu tidak praktik selama 3 hari, ilmu tu akan hilang. Nah, tapi kalau ada itu cikgu dia tidak hilang, senanglah, senang kamu tanya balik. Nah, jangan saja itu cikgu pun hilang, resepi pun hilang, semua hilang. Jadi rugilah datang hari ini. Okey, yang ini krim kita kena letak sikit-sikit. Ha, kalau kita mau jimat, kita kasih apa? Kita ambil krim tu, kita kasih pewarna sikit-sikit, tidak boleh terlampau banyak. Nanti ada pembaziran. Jadi itu pun termasuk costing sudah. Kalau kamu mau tukar-tukar nozzle pun boleh. Kalau kamu tidak mau pakai yang nozzle yang bunga ros ni kan, pun boleh jugalah. Boleh guna nozzle lain juga. Yang penting senang untuk deko. Lepas tu kita tukar, oh, nozzle dia sama juga, cuma dia tukar piping bag saja sebab mau tukar pewarna. Okey, lagi satu tips, kalaulah kamu punya fresh cream yang kamu putar tu tidak habis, jangan kamu buang. Kasih taruh di freezer. Nanti bila kamu mau buat kek lagi, kamu boleh ambil, kasih dicampur. Tapi kasih defrost dulu lah sekejap. Baru boleh campur sama fresh cream yang kamu mau putar nanti lah. Okey, yang ini kita pakai pewarna putih supaya dia nampak kontras sikit lah kan, dia punya rinda-rinda, rebel dia. Okey, untuk fresh cream pula, fresh cream ni tadi saya cakap banyak jenis kan. Ha, kalau kamu mau yang okey sikit, boleh pakai itu jenama, saya bukan jual itu fresh cream lah, itu kedai saja. Cuma kongsi sikit tips, kamu boleh pakai itu Value Pride. Value Pride yang warna pink. Dia okey sikit lah untuk dekor. Yang jenama lain okey juga tapi mahal. Kalau yang apa tu? Kalau yang Value Pride tu kira kategori masih murah sikit lah. Yang ni memang kena buat laju. Kalau lambat-lambat saja memang tidak jadi dia punya skirt. Dia punya bunga tu tidak berapa jadi. Susah kah? Susah sangat. Macam tegang ni, berkerut-kerut, berkerut-kerut macam, oh ya, susah. Nampak senang kan? Sebab tu, lepas ni balik rumah singgah sana di, apa, di Loiloika Pavilion kan? Terus beli bahan, boleh praktik di rumah. Senang saja ni. Tidak susah ni. Wah, bagi tepukan dulu untuk kakak tu first time. Nanti sekarang dia balik rumah, dia terus mau buat kek, dia bilang. Untuk semangat, Kak. Okey, yang ini dia punya lebihan. Nah, kalau kita tengok dia macam ada cair sikit sudah sebab keadaan suhu. Ini mau laju, memang mau laju lah. Kalau yang baru first timer mau belajar macam kakak kan, baru first time, kalau boleh buat waktu malam. Sebenarnya kalau jual kek ni memang sangat-sangat banyak dia punya pulangan. Tapi panat dia pun banyak-banyak panat. Banyak-banyak duit, banyak-banyak panat. Jadi sebab tu kita mesti belajar teknik, trik dia macam mana supaya dia boleh jadi laju. Jadi mau laju kena hari-hari praktis. Saya dulu kan join kelas kek, saya balik saja, start dari hari pertama saya join kelas kek, start itulah saya hari-hari, hari jadi. Hari-hari, hari jadi. Nah, bangat sudah, kalau Dusun bilang, nah, bangat sudah itu kek. Lepas tu, sebab tu kalau kita tidak terus praktis, memang kita akan lupa lah. Okey, lepas tu kita boleh kasih letak kita punya Okey, yang ini untuk baju tu Barbie. Yang ini kita kasih bercampur saja color pun tiada masalah. Nanti nampak dia kontras sikit. Okey, yang ini kita mau buat baju itu Barbie. Okey, mana tahu ada soalan-soalan kan? Tulis-tulis dulu, mana tahu ada soalan-soalan. Lepas ni boleh tanya juga. Kita buka satu atau dua soalan lah. Okey, ini kita tidak pakai nozzle. Kita kasih masuk saja dalam piping bag dan kita gunting sikit di ujung dia. Lepas tu bolehlah kita ambil si Barbie, alamak, nampak aurat dia kan? Nampak. Nanti kalau di rumah kita saja nampak. Ada lelaki, oh, ada lelaki di belakang. Depan dia lagi. Okey, yang ni cara untuk, sebelum kita kasih masuk itu Barbie di situ, kita kasih letak di kek, kita kasih dekor dia dulu. Kita buat dulu dia punya baju dalam gitu. Oh, dia punya baju, dia punya baju. Tengah operate, ha? Syok juga ni buat kek, sebab kita punya kreativiti, di situ kita asah kita punya kreativiti. Buat aktiviti di rumah bersama anak-anak lagi best ini. Supaya tu anak pun tidak gangsau, dia tidak kuat jalan sebab dia mau buat kek sama mama dia, mami dia di rumah. Nah, yang ni kita mesti kasih dekor dia dulu sebab susah nanti kita mau dekor. Bila kita letak tu patung kan di kek, dan baru kita mau dekor pun boleh sebenarnya, tapi sangat, apa, kita punya body mechanic, kalau kita tidak jaga, sanalah sakit belakang, sakit pinggang, belum lagi tua, sudah sakit-sakit badan, kan. Jadi ini adalah salah satu teknik macam mana Cikgu Wana mau jaga dia punya pinggang. Pinggang pinggang kita ni lama ni mau jaga. Lama lagi mau pakai. Tepukan dulu untuk Cikgu Wana. Macam betul-betul mau kasih kakak di belakang. Apa bah ni cikgu? Mesti kita semangat, semangat pagi-pagi. Lepas ni balik ke rumah terus pergi beraya kah, terus buat kek? Ada pergi beraya dulu lah kan. Hari ni kan ada tetamu di rumah. Ada tetamu di rumah, bolehlah buat-buat kek kan. Okey, lepas tu kita boleh kasi letak itu Barbie. Kita agak-agak pastikan dia di tengah. Jangan tiba-tiba dia di siring. Sebab tu kita kena buat bunga dari tengah tu, supaya senang untuk kita agak di mana itu badan tu Barbie mau kasi cucuk. Yang tangan tu boleh juga naik atas pun boleh, kasi turun bawah sikit pun boleh, terpulang dengan kreativiti masing-masing. Mana tahu dia mau tengok tu Barbie surrender kan, angkat tangan je begini. Nah, boleh juga. Wah, tepukan dulu. Kek kita sangat-sangat comel. Macam tidak apa, sampai hati mau makan kan. Ada yang simpan ini berbulan-bulan di freezer. Okey, satu